Nou Biten Nouvel an Kreol, bonswar e byenveni. Nou konmans avek bann gran tit. En group travayer Sri Lanka ti'n rasanble anba Independence House bomaten an dizan ki zot pe mal ganny peye. E zisteman, yer swar, dan son konferans lapres, Prezidan Danny Faure in dir ki bann lakonpannyen ki anploy travayer etranze i devret pey zot travayer zot menm e non pa dan sa fon trafik imen. E lo kote enternasyonal, Zimbabwe in lans en kanpanny pour fer popilasyon ede kontribye dan en fon pour lit kont kolera ki pe afekte sa pei. E siklonn Florence in ariv lo later lakot les Lanmerik e in anmenn lapli avek gro divan. Nouvel an detay aprezan. En gran group travayer Sri Lanka ti'n desann kot Minister Lanplwa bomaten pour al fer rapor akoz kont larzan ki zot sipoze gannyen pa parey avek sa ki pe antre dan zot kont. Departman Lanplwa i dir ki zot pe tret sa ka tre serye e demann sa bann dimoun pour ranpli zot form konplent e de la Lanplwa i ava fer le neseser. Ver 10 er bomaten, 75 travayer lakonpannyen Sanken Overseas, ki en konpannyen konstriksyon Sri Lanka, baze Providence, in al fer konplent kot Minister Lanplwa bomaten akoz larzan ki zot sipoze gannyen pa parey avek sa ki pe antre dan zot kont. Manm egzekitif Lasosyasyon pour Drwa Lenformasyon ek Lademokrasi, ARID, Andy Bristol, i dir ki se en ansyen travayer lakonpannyen Sanken ki'n marye avek en Seselwa ki ti averti son bann lezot koleg Sri Lanka ki zot pe ganny vole. I dir ki dapre lalwa Sesel, ler en dimoun i travay 48 erdtan par semenn, i devret ganny peye 6,926 roupi 40 sou, me sa pa leka pour sa bann dimoun. Zot pe ganny peye selman 240 dolar, ki ekivalan en sonm 3,420 roupi. Problenm prensipal se lapey. Annan zot pa ganny peye, e apre overtime. E apre ler nou get zot kontra, zot pe travay 48 erdtan par semenn, zot pe ganny zot 240 dolar par mwan. E deza sa i en problenm, zot pe underpaid. Ben, nou, parey la bomaten, nou ankouraz zot pour ranpli en form grievance. E Lanplwa apre i a take up ek sa. ARID i dir ki sa i premye konplent ki zot in gannyen sorti kot sa lakonpannyen. Me Direkter Zeneral kot Lanplwa, Msye Steve Monet, in fer sorti klerman ki sa enn ka i diferan avek bann ka ki'n monte pandan bann semenn ki pase. Msye Monet i osi azoute ki zot pe tret sa konman en ka serye. Lefet ki pa tou sa bann travayer Sri Lanka ki koz Angle, Msye Monet i dir zot pou bezwen asiz avek sak dimoun pour gete pandan konbyen mwan zot pa'n ganny zot larzan parey zot ti sipoze. Pour nou kapab konnen eski sa i vre, nou'n demann anplwayer provide nou tou bann levidans, bann laprev peyman, payslip pour en an, pour tou travayer, tou bann transfer ki'n ganny fer, e ki lagreman ti annan ant son travayer ansanm ek lanplwayer pour nou dir, be la ou'n mal pey zot, oubyen la ou'n tir en rediksyon ki pa mal apropo, pour nou kapab desifre tou sa la, nou bezwen tou sa dokiman. E aktyelman la nou napa, nou an kontak avek lanplwayer depi yer pour li kapab provide nou, si posib ozordi, tou bann dokiman ki annan, e pour nou kapab asize enn par enn e klarifye si vre sa ki zot pe claim i korek. SBC ti kontakte responsab lakonpannyen Sanken Overseas, Msye Janaka, in dir ki zot in koz avek zot bann travayer e zot konpran ki annan serten konsern e ki Departman Lanplwa in demann sa bann dimoun pour retourn travay. I osi azoute ki pa kapab diskit konplent ki ARID in fer avek SBC e zot pe respekte lalwa Sesel ek lalwa Sri Lanka. Par kont, zot zofisye resours imen i dir ki zot pou rektifye sa zafer lapey overtime e zot pou zwenn avek Departman Lanplwa semenn prosenn. E dan son konferans lapres yer, Prezidan Danny Faure in dir ki bann lakonpannyen ki anploy travayer etranze i devret pey zot travayer zot menm e non pa dan sa kont, eskize, e non pa dan sa kont fon trafik imen. Ti'n dir oparavan ki larzan i devret ganny tire dan sa fon, e Prezidan ti donn sa lenformasyon dan konferans lapres yer swar, letan i ti pe reponn kestyon o size tretman bann travayer etranze. Kestyon ti sirtou konsernan sa bann lakonpannyen ki pa tret byen bann travayer ki zot anmenn dan pei. In annan ka resaman kot serten lakonpannyen ki ti'n anploy sirtou bann Bangladeshi pa ti pe pey zot bann travayer e zot permi travay ti'n menm fini, ki ti pe fer lev serten konsern. Prezidan in dir ki i annan aktyelman 21,000 travayer etranze dan pei. Ziska Desanm lannen pase, ti annan 17 000, e depi Zanvye ziska lafen Out sa lannen, i annan ankor 4000 ki'n antre dan pei. Prezidan in osi azoute ki i neseser ki Minister Lanplwa e Departman Imigrasyon i ranforsi e enplimant bann lalwa e polisi e pran bann mezir pour asire ki sa bann sitiasyon pa repet ankor. Nou annan nou 2769 anplwayer, ki konpri lakonpannyen ek endividi. 2769. E ladan, ou annan ou nef ki'n kree en problenm. Prezan, eski nou pou servi larzan? Nou pa pe servi okenn larzan. E ziska ozordi, ler mon'n ganny kontak bomaten avek Minis, napa en sou ki'n ganny touse pour servi okenn larzan. Nou pa pe servi larzan. Nou a rod en fason mannyer bann dimoun ki enplike, bann konpannyen ki enplike, pour kapab sort out sa zafer. E nou pa pou tous okenn larzan gouvernman. Sa i met repitasyon Sesel an kestyon. E se pour sela ki Minis konsernen ek son tim, zot pe pran sa serye, e nou bezwen met, nou bezwen strengthen en pe nou bann framework, polisi. Si fodre i annan serten amannman dan lalwa, nou ava sanz lalwa pour nou anpese ki sa i arive. Si nou bezwen annan en sistenm parey ou pe dir, ki nou bezwen name and shame, sa mon a kit pour bann eksper konsernen pour zot kapab advise Minister. Me selman, konman en lotorite, nou bezwen fer keksoz drwat e nou bezwen fer keksoz byen. Fer ki Sesel i reste ini. Prezidan Danny Faure i dir ki sa i reste son misyon konman dirizan pei. Prezidan Faure ti dir sa letan i ti pe reponn kestyon konsernan son fason gouvernans dan konferans lapres ki ti donnen yer swar State House. Prezidan Faure ti dir ki i la pour travay pour tou Seselwa, pe enport zot apartenans politik, e osi ranforsi bann lenstitisyon ki pou asir lademokrasi dan pei. An Oktob, i a fer mwan egzakteman 2 an. Mon en dimoun ki'n senser avek tou Seselwa. Mon en prezidan ki met mwan a dispozisyon pour travay pour tou Seselwa san eksepsyon. Mon sers touzour pour nou ini Sesel e ini nou pep. E sa i reste enn mon misyon e mon pledge ki mon'n fer. E mon en prezidan ki'n pran semen konsansis, menm parfwa i difisil, me mon krwar pour lentere Sesel, e akoz mon krwar ki Sesel i reste e pou touzour reste pli gran ki nou tou, mon bezwen swiv sa semen konsansis. Mon kree lespas pour ki tou bann dimoun i ganny sans grandi. Mon pa krwar dan zonm for, mon krwar dan bann lenstitisyon for. E mon pe travay dir pour nou kapab build bann lenstitisyon solid. Lazans Zesyon Salte, LWMA, in lans lapel avek manm piblik pour klasifye salte ki zot met obor bin pour koleksyon sa wikenn. Dimoun pa devret pe met bann keksoz parey dibwa ek feray dan bin. Sa lazans in lans lapel alokazyon wikenn netwayaz lemonn ki'n konmanse ozordi. Depi 2 semenn pase, bann lazans pe prepare pour sa wikenn kot bann netwayaz pe fer en pe partou lo Mahé, Praslin avek La Digue. Byen bomaten, kot ronpwen zis avan Perseverance, en group travayer Minister Lanvironnman ti deza la pe netway sa landrwa. Sa group ti'n separe an de, e lot ti'n stasyonnen avan semen ki al Anse Etoile. Ki zot in zwenn letan zot in vin la? Sa landrwa li menm nou pa ti pe ekspekte ki i ankor enn fwa enn bann landrwa kot dimoun pe servi pour zot depoz zot kot bann salte, i en landrwa kot i paret ki annan bann dimoun ki vin servi, par egzanp, pour pandan letan lunch time, zot vini, nou'n vwar i annan bann bwat takeaways, i annan bann PET bottles, apre i annan bokou plastik ki nou vwar ki dimoun pe servi li pour zet zot salte ler zot fini servi. O menm moman, Perseverance menm, sa vwayaz an deor lopital La Famille, en group travayer Konsey Nasyonal pour Lazenes ti pe netway en bus stop kot sa semen e zot ti pe menm tir bann plant anvayisan. Letan SBC ti pase, sa group ti annan plan pour anmas bann salte toudilon sa semen. Dir mwan ki la napa kontrakter ki pase pour netwaye? Actually, sa ki mon'n ganny dir ek Land Waste, zot napa kontrakter ki netway sa semen. E prezan nou'n pran sa linisyativ, nou pe netwaye ozordi. E ki mannyer ou war travay pe ale? Actually, nou'n konmans depi 9 er bomaten. Mon war travay pe al ase byen. Bann staff, nou annan sa team spirit, staff i annan lentere, konmsi montre ou pour dir vre nou annan sa lentere pour fer keksoz volonter. I en fason osi pour nou promote volunteerism atraver nou bann staff, pa zis zenn, nou staff osi kapab fer. En pti pe pli pre avek lavil, kot Minister Ledikasyon, sa minister in deside pour netway kot zot menm. Dorothy Felix i dir ki zot pe profite pour fer en bon netwayaz dan tou zot lofis e osi an deor. Toultan nou ale nou al fer an deor. Prezan nou dir why not, nou pa. Akoz sa osi en bann ki bann staff osi ti pe dir akoz nou pa get en kou within. So nou deside pour nou fer li within la menm akoz ta landrwa pour nou netwaye. Sirtou an deor, apre osi kekfwa dan lofis osi nou profit sa zour, kekfwa nou fer sa bon spring cleaning. Clean Up the World i abitye fer pandan wikenn trwazyenm semenn Septanm. Sa vwayaz, LWMA in deside pour kordin sa travay pandan en peryod 2 semenn. Zofisye Relasyon Piblik Lazans Zestyon Salte, LWMA, Mika Charles, i dir ki sa peryod 2 semenn i ed zot zer pli byen zot letan pour bann netwayaz pandan sa letan. Mon krwar i pli fezab nou fer li lo en lespas 2 ouswa 1 semenn, akoz i donn nou bokou letan pli davans pour nou prepare, met bann dimoun dan bann lentansite Clean Up the World pli boner. Apre, organizasyon osi tou i mars en pti pe pli byen ler nou fer li pli boner. Nou pa bezwen degaze pour fer netwayaz Vandredi, Sanmdi, Dimans kot nou war ankonbre, nou bezwen tay isi, tay laba, nou manpower i tipti kot lazans, nou napa bokou travayer, nou bezwen dimoun pour mobiliz partou, nou annan netwayaz lo Mahé antye, lo Praslin, lo La Digue, lo nivo 2 semenn, i en pti gin pli, nou kapab pli manage li pli byen. LWMA in osi lans lapel avek manm piblik pour klasifye salte ki zot met obor bin pour koleksyon Clean Up the World. Zot pe demande ki bann salte parey dibwa, feray e menm feyaz i ganny met obor bin. Sa pour fer li pli fasil pour bann dimoun ki anmas salte fer zot louvraz pandan sa wikenn. Providence e Cosmoledo pou ganny zot prop landrwa kot avyon i a poze pandan sa prosen 5 an ki pe vini. Sa, ansanm avek lezot lenfrastriktir ki pou ganny konstri, a permet annan en popilasyon stab lo sa de zil. Sef Egzekitif IDC, Glenys Savy, i dir ki sa de airstrips i tonm dan kad plan devlopman pour bann zil elwanye pour lannen 2018 a 2023. IDC i zer 14 zil ladan, i annan Coëtivy ki pa pour IDC, me sa lakonpannyen i annan responsabilite pour zer sa zil. I annan Silhouette ki en zil pros, tou larestan i bann zil elwanye ki pour IDC. Sef Egzekitif IDC, Glenys Savy, i dir ki plan devlopman i kouver devlopman lo tou son bann zil. Priyorite pour sa prosen 5 an se konstriksyon en airstrip lo Providence avek Cosmoledo, fasilite esansyel pour permet annan en popilasyon stab lo sa de zil. Ti annan en popilasyon lo zil Providence avan ki siklonn Bondo ti frap sa zil an 2006. Nou ti al konstri en runway lo sa zil e nou ti ekspekte ki nou ti ava nou stabiliz li e servi li kantmenm konman en airfield ki ava marse avek leb, me malerezman sa disab Providence i telman fen ki nou pa'n nobou stabiliz li. Donk nou ti pou bezwen met beton, en hard surface, e malerezman nou ti napa ase finansman pour nou kapab fer sa. Donk nou ti bezwen aret la. E zil Providence pe ganny servi par bann trafiker drog. Zot ti pe servi sa zil pour zot drop off drog i sorti dan kote Madagascar, et cetera. Ganny drop off lo zil Providence, epi bato Mahé i sorti isi, i ale Providence, i anmas zot drog, et cetera. E se ti en zil kot i annan sa aktivite ti for. Me la prezan nou'n ganny en pe lasistans avek gouvernman, nou'n ganny 5 milyon roupi avek gouvernman, dan bidze gouvernman ki ava pey pour omwen sa siman ki nou pou al aste pour sa airfield. Se en proze ki pou kout apepre 14 milyon o total. Ladiferans pou ganny peye par IDC li menm. Avan sa lannen prosenn, nou fini sa airport, nou fini met sa sirfas, e nou ava konmans lenfrastriktir, met en vilaz, etsetera. E nou ava annan en popilasyon permanan lo Providence. E nou dernyen zil ki ava reste pour nou fer sa, se Cosmoledo. Dan sa dernyen 15 an, de zil, Farquhar avek Providence, in eksperyans siklonn. Alors, tou bann lenfrastriktir lo bann zil elwanye, sirtou bann pli dan sid ziska Providence ki pli dan nor, pe ganny ranforsi. Sa i donn plis konfyans bann envestiser ki anvi partisip dan devlopman bann zil elwanye. Sak zil i diferan e devlopman i adapte avek zot bann spesifisite. I annan ki potansyel se pour tourizm avek lagrikiltir, akwakiltir ou menm lapes, lezot i annan potansyel pour aktivite ekonomik melanze. Kekfwa IDC i ava partner avek sekter prive dan serten sa bann devlopman pour donn sa komansman, e donn lasirans ki nou la konman en partner pour nou donn en koudmen pour fer li marse, me nou ti a kontan ki sekter prive, evantyelman, i zwe en gran rol dan devlopman ekonomik lo bann zil elwanye. Msye Savin dir ki IDC napa responsabilite pour sirveyans dan lanmer otour bann zil elwanye, me lakonpannyen i en partner aktiv pour lezot lazans ki fer sa travay. In dir ki lanvironnman lanmer bann zil elwanye i en atou ki anmenn bokou benefis pour sa bann zil. IDC i anploy plis ki 1000 travayer e profi pour lannen pase ti anviron 30 milyon roupi. Sa lannen i ekspekte ki profi pou preski menm sonm. Nou partaz 10 poursan profi i ganny partaze avek tou nou staff e 10 poursan nou, zeneralman nou pey sa dividends avek shareholder ki gouvernman e labalans nou servi pour reenvesti dan bann zil. IDC i depans anviron 200 milyon roupi par an pour zer e fourni tou bann servis lo son bann zil elwanye. Akse avek Anse Georgette e lenpak ki proze lotel Barefoot Properties ki an konstriksyon lo lakot Anse Kerlan i annan lo bann letablisman touristik e lakaz dan sa zanmirant i parmi plizyer konplent ki Lotorite Plan in resevwar avek piblik e ki son sef egzekitif ti adrese letan i ti vizit sa de landrwa resaman. Manm elekte dan Lasanble Nasyonal pour distrik Grand Anse e administrater sa menm distrik ti osi prezan lo sa vizit. Akse avek Anse Georgette, ki semen pli fasil i trouve lo propriyete lotel Constance Lemuria, in toultan monte dan nenport ki rankont piblik ki'n ganny organize lo Praslin, e sa konsern in la pour en pe letan, me bann lotorite pa'n kapab trouv en solisyon a lonterm. Me la i paret ki i annan serten demars pour ki i annan en santye konvenab pour donn akse avek sa lans. Zisteman, Sef Egzekitif Lotorite Planning, Joseph François, akonpannyen par manm Lasanble Nasyonal pour distrik Grand Anse, Wavel Woodcock, ti vizit sa landrwa. E sa semenn, dan sesyon Lasanble Nasyonal, Msye Woodcock ti ganny sans demann sa kestyon Minis pour Labita, Later, Lenfrastriktir e Transpor lo Later. Ki son minister pe fer pour garanti zabitan Praslin e tou bann viziter sorti aletranze akse avek Anse Georgette? Minis Charlette, dan son larepons, ti dir ki demars in konmanse par biro Attorney Zeneral pour drafte en lalwa pour fer ki akse piblik avek lans sorti lo semen prensipal, e sa i enkli propriyete prive, e sa ki pour Leta osi, i vin mandatwar. I pa pour en lalwa tousel, me plito en seksyon lalwa planning ki pou vin devan sa Lasanble tre byento pour aprouvasyon. E la davans, mon pe demann sipor tou Manm Onorab pour donn sipor sa lalwa, pour ki Minister i a kapab met sa provizyon akse piblik pour al lo lans an aplikasyon. Minis Charlette ti azoute ki diskisyon ki zot in annan avek management lotel Constance Lemuria, se ki sa nouvo santye ki pou donn akse avek sa lans, i pou lib pour Seselwa konman etranze, kot pou napa okenn sistenm kota ouswa booking. Konversasyon telefonn ki mon'n annan avek General Manager Constance Lemuria, Bruno Legac, in fer mon ganny en konpran pour dir sa santye ki pas zis obor golf course in preske pare, me i pa ankor ouver ofisyelman, vi ki management lotel pou bezwen esper bann lotorite vin vizite, e SBC pa ti ganny lotorizasyon pour filmen sa landrwa. Vizit sa delegasyon lo Praslin ti osi lo lakot Anse Kerlan, kot i annan en proze lotel ki'n konmanse, e i annan serten travay restorasyon lakot ki pe ganny fer pour anpes lerozyon e ki pou benefisye pa zis sa lotel, me osi propriyete ki trouve obor sa landrwa. Sa devlopman, menm si in ganny laprouvasyon Lotorite Planning e i annan serten kondisyon ki atase avek, in annan konplent sorti kot manm piblik. Son travay ki pe ganny fer, sirtou ler ek nivo polisyon, i pe afekte zot gannyen dan zalantour. E alor nou'n adres sa avek sa devloper atraver son kontrakter ki lo teren, avek sa bann dimoun ki pe siperviz proze, e zot in met nou okouran pour dir zot pou met bann lezot mezir an plis pour limit difikilte, limit nwizans ki sa proze pe fer lo bann vwazen. Se lakonpannyen Ecosol ki pe fer sa travay restorasyon lakot. E i malere ki sa kliyan i pe enzekte 8.3 milyon roupi Sesel pour fer en proze retablisman, pa zis pour son propriyete, me anefe pour de propriyete adjacent avek son main plot. E nou'n fer public meeting, nou'n fer diskisyon, nou'n menm submit en Class 2 ESIA avek tou dokimantasyon. E sak fwa nou sey mobilize, i en pe malere ki nou ganny bokou bann konplent, sirtou lo kote tapaz e lo kote problenm ki bann dimoun dan bann guest house obor i gannyen. Me nou bezwen konpran, si nou pou defann nou lakot atraver lerozyon, i enportan ki nou fer bann travay coastal rehabilitation, non pa zis koz lo la, konman bann small island states. Nou konnen nou bann dirizan i al bokou dan bann pei deor pour rod bann finansman, bann sours finansman, me ler nou ganny bann envestiser ki pare pour enzekte zot larzan dan en proze ki pou ed son propriyete e bann dimoun otour, mon krwar nou ekspekte ki dimoun i konpran pour dir pou annan en pe tapaz, pou annan en pe disturbance, i pa pou lontan, i pou 5 a 6 mwan, baze lo progre proze. E nou look forward pour nou kapab ganny korperasyon bann dimoun dan rezyon pour nou kapab fini sa proze a tan. Finalman, mon ti demann Msye Woodcock ki leson i tire atraver sa vizit. Ki enportan, okenn proze devlopman ki ganny fer lo Praslin, i bezwen annan konsiltasyon avek manm piblik. Konmsi nou bezwen ganny input e lopinyon piblik pour okenn proze ganny fer, akoz i dan lentere piblik, sirtou kot i konsern bann domenn piblik. Lakantite barbara ki pe ganny lapes in diminyen, sa in prouve par resers syantifik ki SFA in fer an partenarya avek bann plonzer. SFA in konmans pran mezir prekosyon pour kapab zer stok barbara. Sa bann lenformasyon ti ganny partaze avek bann propriyeter bato avek peser barbara pandan en rankont ki ti fer yer ICCS. Dan bann lannen 1800, dimoun ti konmans lapes barbara isi. E dan bann lannen 1990, sa lespes ti konmans ganny komersyalize en pe plis, e an 1999, SFA ti konmans donn license pour sa tranzaksyon. An se moman, SFA in donn zis 25 license pour anmas barbara. Dan sa 24 lespes barbara ki annan isi Sesel, zis kat ki peser i ganny drwa atrape. Sa i barbara sanpye, barbara kokosye nwanr, barbara kokosye blan, e i osi annan barbara pentad ki annan plis isi Sesel ki dan lezot landrwa dan lemonn. Apartir 2011, SFA ti remarke ki lakantite barbara ki peser ti pe anmase ti pe diminyen, e serten lespes lo en nivo enkyetan. E pandan sa bann lannen ki'n swiv, plizyer mezir in ganny met an plas pour pli byen zer stok. Ant lannen 2000 a 2017, peser in anmas 5.89 milyon barbara lo plato Mahé ek zil Amirant. Ladan, peser in anmas zis 18% kokosye blan, 3% kokosye nwanr, 9% sanpye, 56% pentad e 13% lezot lespes. SFA li menm in dir ki napa lenformasyon lo stok sak lespes an zeneral, e travay pou kontinyen an kolaborasyon avek bann plonzer barbara. Atraver sa latelye, Depite Sef Egzekitif kot SFA, Msye Calvin Gerry, i dir ki zot in kapab prezant sa bann dimoun ki dan biznes barbara avek en apersi sitiyasyon, e ansanm zot ava vwar ki mannyer pour pli byen zer stok. Zefor ki peser bezwen fer pour lapes, sa en lot konponan osi ki nou bezwen mezire, ki nou bezwen konn bann lenformasyon. Par egzanp, pour mwan fer krwar i annan plis barbara, i pran mwens zefor pour kapab kolekte sa kantite. Me fer krwar i annan mwens, pran plis zefor pour rode, pour kapab ganny bann barbara. E i annan diferan konponan ki'n fer sa trend from 2011, war sa trend dan catch pe decrease. I annan diferan fakter. Prezan nou pe esey fer bann resers pour nou kapab tire lekel konponan ki pli bokou, sa kwa ki pe afekte vreman, pe fer bann trend decrease dan catch. Par egzanp, i annan its vizibilite. dan delo sale, si vizibilite i bon, i pa bon, i annan fakter parey lanplwa, travayer, diver. Dan lepase nou'n ganny bokou konplent avek bann boat owner, napa bokou diver ki pe kapab travay ladan, annan serten bato pa'n operational. I annan osi parey letan osi, si move tan, kouran, parey mon pe dir ki afekte serten konponan lo la. Sa lannen, bann peser pou kapab lapes 281 250 pentad, 56 250 kokosye blan ek 37 500 banbara 100 pye. Kokosye nwar, li, i pa pe ganny lapes ditou sa lannen, akoz dapre SFA, bann plonzer pa pe vwar li preski ditou, ki donn en lendikasyon ki stok pe diminyen e kapab menm dir in preski fini. Kota pou ganny revwar tou le 3 an e sa lannen, sezon pou ouver ant Oktob ziska Me. Sa resers i osi regard zenetik banbara e zot laz matirite. Dapre Dokter Marc Léopold, ki en serser ekonomis lapes, ler banbara i ariv en serten grander, zot reprodwir. Kokosye nwar, 26 santimet, kokosye blan, 32 santimet, 100 pye, 30 santimet e pentad, 31 santimet. Pour les études génétiques, on a regardé si les ressources étaient composées d'une ou de plusieurs populations, hein, ou plusieurs stocks, ce qui aurait des conséquences en termes de gestion. Et en fait, on a trouvé que pour pintade, c'était très, très homogène. Mais pour l'autre espèce communément exploitée, le white teatfish, cocossier blanc, il y a des signes quand même que dans certaines zones exploitées, ces populations sont pas beaucoup connectées en fait avec l'ensemble et donc il va falloir faire attention à la pression d'exploitation sur cette espèce. SFA i osi annan 17 telefonn sofistike ki zot pou donn bann skipper pour anmas lenformasyon. Serten peser banbara in admet ki stok pe diminyen. Menm si SBC in apros serten zot pour ganny zot pwennvi lo sa resers, zot pa'n oule koz devan kamera. Me toudmenm, alafen sa latelye, bann partisipan ti agree ki resers i devret kontinyen. Ian Siram, sa prizonnyen ki'n ganny akize pour touy Roy Philioe, en lot kondannen dan prizon Montagne Posée, mwan pase, le 19 Out, in paret ankour bomaten. Aktyelman i lo rimann kot prizon Montagne Posée e ziz in ordonnen ki i reste lo rimann pour ankor 2 semenn, sa i pou ziska le 27 Septanm, kan i pou repas ankour ankor. Prosekiter Leta in demande ki i ganny plis letan pour li fini ramas tou bann dokiman neseser, enkli rapor medikal sa akize, ki i dir i ankor pe espere sorti kot lotorite prizon, ki pou bezwen pour prezant avek lakour. Siram pou kontinyen rimann kot fasilite ot sekirite kot prizon Montagne Posée, an vi gravite lofans ki in komet. Sa ki Ziz Gustave Dodin, ki pe ekout sa zafer, in dekrir konman en sarz tre serye. Ian Siram ti pe deza servi en santans 4 an prizon depi Zilyet sa lannen pour okazyonn dimal grav lo lezot dimoun. Zabitan e biznes dan bann zil pros dan park maren Sainte Anne i ekspekte ganny kouran parey labitid lo sa kab sorti Mahé apartir tar Sanmdi oubyen Dimans, apre ki PUC i ava'n fini fer reparasyon lo la. Depi Dimans, sa rezyon ti pe ganny elektrisite atraver en zenerater pour lotel Beachcomber. Sa kab anba lanmer ti andomaze par en lank bato Sanmdi pase, 2 kilomet avek Ile aux Cerfs, e apre ki PUC ti'n idantifye kote problenm i ete, i ti pe fer reparasyon neseser pandan lasemenn pour repar e ranplas en bout kot sa kab in andomaze anba lanmer. Me akoz move tan, sa in retard en pe travay. Merkredi nou ti konmans pas kab, e nou'n pas apepre 150 met kab. Nou ti'n bezwen secure kab byen, pase ant bann koray, fer sir pour li pa frote anba delo sale, met bann pwa avek. Sa en zournen travay Merkredi, e yer Zedi nou'n konmans fer zwen. Me unfortunately, yer letan ti pa ti dan nou faver ditou. La, ti annan en kantite lapli, ti annan en kantite divan, e zwen ti'n ganny vreman en kantite retar. Nou'n fini ziska dan bann, nou'n kontinyen ziska dan bann 8h30, 9h diswar. E nou ti bezwen sa resin ki nou ti'n pour, e nou pa ti kapab fini met tou akoz letan mannyer ti ete, nou'n bezwen kontinyen met resin ozordi bomaten. E sa i fer ki resin pa pou ganny letan sek ozordi. Nou bezwen espere la en pe dan tar ozordi pour nou kapab met sa zwen anba delo sale. E i annan de zwen pour fer, nou pou fer enn. Ozordi la nou pou met li anba delo sale. E demen nou plan se fer sa dezyenm zwen. Dezyenm zwen pou konmanse demen maten. Ler nou fini fer demen maten, nou pa konnen ki ler nou pou fini, apepre dan lapremidi. E la ler nou fini fer, nou a bezwen les sa resin sek, ki pou pran apepre 12 erdtan ankor parey. E demen swar tar ou dimans bomaten, la nou ava sink li. Hopefully ki letan i ava dan nou faver demen, i pa ava ganny sa delay parey nou'n arive yer. Si nou fini fer zwen demen, depan letan, hopefully letan i ava oke parey ozordi. Nou pou met resin ladan, apre 12 erdtan, nou a kapab energize cable. Setadir sa cable la, zot pou konmans fourni elektrisite parey abitye? Wi, parey labitid nou kapab al kouran lo la. Air Seychelles in konfirm lapwentman Remco Althuis konman sef egzekitif sa lakonpannyen. Depi sa dernyen 8 mwan, Remco Althuis in travay avek Laliny Aeryen Nasyonal konman sef egzekitif par enterim. Dan en kominike lapres, Air Seychelles in dir ki manm board ki reprezant gouvernman Sesel, osi byen ki lakonpannyen Etihad Airways, in toulede ki annan par dan Air Seychelles, ti aprouv son lapwentman. Msye Althuis i dir dan sa kominike ki Air Seychelles in konmans lannen dan en moman difisil e ki avek reorganizasyon ki'n annan pour asire ki Air Seychelles i vin profitab, i kontinyen son biznes dan en fason soutenab, konsantre lo laspe sekirite, linovasyon e osi prepar larive nouvo avyon ver milye lannen prosenn. Swivan bann lensidan sa semenn kot lezo avek krann imen ti ganny vwar kot de legliz katolik, levek dyosez Anglikan in osi eksprim son konsern lo lefet ki parti leskelet imen i ganny servi dan sa bann lensidan. Dan en mesaz ki'n anvoye, Levek Wong i dir ki sa de lensidan i montre ki nou napa respe pour bann ki'n mor e osi pour bann fanmir ki dan sagrinasyon. Dan konteks sa bann lensidan, in demann bann ki responsab pour aret sa kalite pratik imedyatman. In dir ki popilasyon i priye ki Bondye i ekler zot leker, zot lespri avek zot aksyon. Levek Wong i dir Legliz Anglikan i reste an solidarite avek bann frer e ser dan Legliz Katolik ki'n ganny tromatize par sa bann aksyon malonnet. Parey leka tou le lannen, Seychelles Hindu Kovil Sangam i selebre enn bann festival ki sa relizyon i konsider konman tre enportan lo zot kalandriye festival Endou. Sa i zour ki dapre zot, Senyer Vinayagar ti ne. Dan kad aktivite ki ti'n progranmen pour mark sa festival, ti annan sesyon lapriyer kot tanp Endou. Sa aktivite ti konmans ver 10 er bomaten yer pour tou bann krwayan. Pli tar aswar, ti annan laprosesyon atraver lavil ki ti diriz ziska kot tanp. La bann krwayan ti'n vini pour swiv bann levennman. Nou annan 10 zour karem ki nou ti'n fer. Alor, dernyen zour nou fer saret tou le kat kote. Apre, lemonn antye zot selebre sa, en gro keksoz pour nou. Sa keksoz ki nou pou fer pour nou ganny happiness pour tou dimoun. Pour tou dimoun ganny happy Vinayagar Chaturthi. Vwala pour ou ki'n swiv bilten. Mersi, ziska laprosenn fwa.